huang anjewu toh. Pahari samandiai ungkup ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus, ikei manyewut selamat hanjewu dan selamat hasondau akan kakare ungkup ije jari dumah huang pumpong sambayang itah huang andau toh. Talabih helo huang aran MPH Majelis Jemaat GKE Barimba manyewut are tarima kasih akan Pendeta atau sakatik ungkup Pendeta Oktavianti STH, je akan melayani sambayang tuntang manyampai auh Hatalla akan itah huang hanjewu toh. Tarima kasih kea akan Bapa Y. Krisman, je akan manjadi liturgus huang pumpong sambayang itah hanjewu toh. Kute kea ikei manyewut tarima kasih akan bakas ungkup penatua diakon bara lingkungan pelayanan 2, je akan mandohop malalus sambayang itah huang andau toh. Tarima kasih kea akan Bapa Diakon Budi Alfianto SPD, je akan memainkan keyboard mairing puji-pujian itah huang hanjewu toh. Kute kea ikei manyewut tarima kasih akan je mamandu lagu, iete anak ikei Griselda Desmonda dengan Diakon Nerna Tutiasi. Tarima kasih kea akan Bapa Agustinus Samael selaku operator sound system. Akan Bapa Penatua Timotius, ikei manyewut tarima kasih kea selaku petugas LCD dan multimedia. Kute kea akan gagenep ungkup je jari dumah akan sambayang Minggu andau toh, iyoh hong gedung gereja, kute kea je omba melalui live streaming bara huma ewen masing-masing. Pansanan akan ungkup, andau Minggu, tanggal 14 Desember, nyelo 2025 kareh, berita pelayanan sambayang akan Gereja Betania Barimba akan andau Minggu tanggal 21 Desember, nyelo 2025. Petugas mimbar bara lingkungan pelayanan 3, Pendeta Pelayanan Ibu Pendeta Oktavianti STH, liturgus Ibu Penatua Cempakawati, pemain musik atau keyboard, iete Bapa Penatua Mardiampung SPD, song leader Ibu Herlina Wiuda dan Saudari Gresela, liturgi itah mahapan tata ibadah hari Minggu Advent JKE 4. Akan nas Alkitab, pembacaan iete induan bara Yesaya ayat je ka-7 bagi 10 sampai 18, akan khotbah Roma pasal 1 bagi 1 sampai je ka-7, akan berita keuangan tatap jaton perubahan panameh maupun pampalua minggu je jadi mahalau, tau mite huang berita keuangan jete berita jemaat je jadi imbagi awi bakas ungkup. Mbah te berita ibadah, iete ilalus ibadah syukur keluarga, iete andau Minggu tanggal 21 Desember nyelo 2025, waktu pukul 11 atau imbah itah selesai sambayang hong gereja, leka keluarga Bapa Yohanes Samad, lingkungan pelayanan 2. Petugas liturgus atau bakas ungkup, Penatua Nuriati, khotbah Pendeta Oktavianti STH, sedangkan je mengiringi puji-pujian atau main keyboard bakas ungkup Penatua Mardiampung SPD, song leader Diakon Nerna Tutiasi, iriawei ungkup samandiai uka tau hadir huang kebaktian te. Huang katika toh kea ikei handak mambasa tege parawei akan itah, iete bara panitia ibadah dan perayaan Natal seksi pelayanan Bapa Jemaat GKE Barimba tahun 2025. Aku membaca mahapan bahasa Indonesia. Kepada yang terhormat, warga jemaat GKE Barimba. Undangan perayaan Natal pada hari Rabu tanggal 17 Desember tahun 2025, pukul 15, tempat di Gereja Betania Barimba. Diundang Bapak Ibu sidang jemaat untuk boleh hadir pada ibadah dan perayaan Natal tersebut. Je terakhir, ikei mambasa pansanan akan itah. Diberitahukan sesuai dengan surat Majelis Sinode GKE dan Majelis Resort GKE Kapuas Seberang terkait penggalangan dana untuk korban banjir bandang di Pulau Sumatera, maka pada hari ini kotak maju ke depan diperuntukkan untuk penggalangan dana tersebut. Dimohon partisipasi warga jemaat. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tikas te auh pansanan akan ungkup samandiai, tagal kare perhatian ikei are manyewu terima kasih. Liturgi je hapan itah hong sambayang andau toh iete aturan sambayang huang bahasa Dayak Ngaju, tata ibadah Hari Raya Advent bentuk katelo, sahelo bara pandita panatua tuntang diakon je batugas tame akan ruang ibadah. Keleh itah haya-hayak manara Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 11, bait ije solake sampai bait je katelo, huang bait je katelo kareh ungkup irawei mendeng. Ungkup samandiai itah manampara sombayang toh. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak, dan halajur mahaga janji sampai katatahie dan dia malihi itah. Keleh asi mampahayak keton tinai kasanang bara Hatalla, Bapa itah tuntang bara Tuhan Yesus Kristus mampahayak keton. Amin. Ungkup irawei munduk. Nas je pahayak akan itah, je inyewut itah hata tombah. Ie ije kuasa, Hatalla Tuhan, aton hakotak. Ie mangahau hapus kalunen, bara palembut matanandau sampai pambelep. kalawam tuntang katoto, uka jete ngagalan Aku tuntang magah Aku akan bukitmu ije barasih, akan ekam melai. Itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup 118A, ayat 1 sampai ka-3. Pahari ije inyinta hong Tuhan Yesus Kristus, hukum Tuhan kakun dosa dengan pansanan asi Hatalla. Hukum Tuhan te tinduh mamparigas angat huang, parentah Tuhan te tau impercaya manenga kapintar-kaharati akan oloh ije baya-baya. Hining keton hukum Taurat je induan bara Imamat pasal 19 bagi 1 sampai 4 atau Levitikus pasal 19 bagi 1 sampai ke 4. Je kalotoh auhe. Dengan takolok surat, aturan barasih tuntang kabujur. Tuhan manyoho Moses manyampai akan bangsa Israel parentah toh, "Keleh keton barasih, awi Aku Tuhan, Hatallam, puna barasih. Genep bitin oloh musti intu baun tuntang mahaga andau Sabat kilau ije metoh. Aku Tuhan Hatallam. Ela manyembah dewa, ela manyembah hampatong tuntang manyembah jete. Aku Tuhan Hatallam." Itah jadi malanggar hukum Tuhan, tagal te keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Tuhan Hatalla itah tuntang mangaku dosan itah. Itah balakudoa. Ikei mangaku intu taharep Ayum ije barasih, o Hatalla Pangkahai Tuhan, karena ikei toh jari basala aloh jite huang pikiran, kotak tuntang dengan kare taloh gawin ikei. Tagal kasalan ikei ije kalote kahai, pasi ikei, o Hatalla, ampun kare dosan ikei, hayak imbit ikei akan pambelom ije katatahie, tagal aran Anakmu Yesus Kristus Tuhan ikei. Amin. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mansanan ampun dosa akan oloh ije mangaku kasalae intu taharep Hatalla dengan katoton atei. Aku akan mamparasih ewen bara kare dosa je jari ilalus ewen dengangku. Kare dosa tuntang kadarhakan ewen akan iampun awiku. Haluli hindai itah manara Hatalla dengan manyanyi dari Nyanyian Ungkup nomor 33, bagin 1 sampai je ka-3. Pahari ungkup samandiai, helu bara itah mambasa auh Hatalla mahalau Surat Barasih toh, keleh itah hinje atei huang lakudoa, itah balakudoa. Hatalla Pangkahai Tuhan, Apang ikei ije huang sorga. Huang katika toh ikei handak mambasa auh Ayum ije barasih, mahalau Surat Barasih katika toh. Dohop ah ikei Apang uka ikei tau mahining tuntang mahaga auhm ije barasih te. Labih ikei tau malaluse intu pambelom ikei dengan kabujur atei. Dohop ikei kea tantai manyang Ikau dengan karandah atei ikei, uka ikei tau manjadi berkat akan oloh are. Hining ah kare lakudoan ikei toh Tuhan, ije nyarah ikei huang aran Anakm Yesus Kristus, ije jadi batang salamat ikei. Amin. Auh Hatalla je handak imbasa itah huang katika toh, huang Minggu Advent je katelo, ije tarasurat huang Surat Barasih, iete bara Janji ije Solake. Surat Nabi Yesaya bagi 35 ayat 1 sampai ayat je ke-10, ije kalotoh auhe dengan takolok surat, Jalan Manintu Salamat. Padang pasir tuntang petak kean akan hanjak rantang, kare kambang akan burai intu parak Ayue. Padang pasir mangambang labat, tuntang manyanyi lagu kahanjak. Kahalape kilau bukit Libanon, sangkowonge kilau janah Karmel tuntang Saron. Palus genep bitin oloh akan mite kuasan Tuhan, tuntang kahain Hatallan itah. Keleh mampaabas lenge ije balemo, keleh mandehen utut je hagenjeh. Sanan akan oloh je korik ateie, keleh kaabas ateim, ela mikeh. Hatallam dumah akan mahukum musuh, Ie dumah manyalamat ikau. Metoh te oloh babute tau mite, tuntang oloh badengen tau mahining, oloh lumpuh kajok-kajok kilau bajang, oloh bisu basasorak hanjak, awi tahasak danum manampusa intu padang pasir, sungei mahasor intu para kayu, baras je balasuk akan jadi talaga, petak je keang jadi kare tahasak danum, eka je solake ielai serigala akan inumbo taberau tuntang batang pudak. Intu hete akan aton jalan hai, jalan manintu salamat arae. Oloh badosa dia tau mahalau intu hete. Oloh humong dia tau mampalayang oloh je mahoroi. Intu eka te dia aton singa atawa meto basiak je beken. Kare oloh ije inyalamat Tuhan akan mananjong intu hete. Kare oloh je iliwus Tuhan akan buli, ewen tame lewu Yerusalem sambil basasorak. Baun ewen hasangkowong awi kahanjak je katatahie. Ewen akan hanjak tuntang barami-rami, kasusah tuntang tarahing jari lilap. Sampai hetoh auh Hatalla ije imbasa itah, keleh ungkup haya-hayak je manyewut kalotoh auhe: Auhm intu palitan pain ikei, tuntang kalawan jalan ikei. Amin. Ungkup samandiai je inyinta Tuhan itah Yesus Kristus, sahindai Ibu Pendeta manyampai barita auh Hatalla dan doa sapaat, keleh itah manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 27, bait 1 sampai 2. Pahari ungkup je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, selamat hanjewu. Syalom. Itah jadi tame Advent je katelo huang andau toh, dan itah handak mambasa tuntang mangumang auh Hatalla. Kilau je jari inukas akan itah mahalau Almanak Nas GKE itah, Iete induan bara Surat Janji je taheta, Surat Yakobus, Yakobus bagi 5 ayat 7 sampai 11. Sahelo ah keleh itah hinje atei huang lakudoa. Itah balakudoa. O Hatalla Apang ikei je huang sorga, toh dia pire tinai ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim te bara Surat Barasih. Keleh Tuhan mamintar ikei. Hayak suang ikei mahapan Roh Aim ije barasih te, mangat ikei toto-toto tau harati tuntang mangasene narai je manjadi kahandakmu, uka ikei tau malaluse huang gagenep pambelom ikei. Tuhan, keleh mahapan rewarmu toh, uka tau hakotak manyampai auh Ayum te. Amin. Yakobus bagi 5 ayat 7 sampai ayat je ke-11. Je kilau toh auhe. Dengan takolok surat, Kasabar tuntang Lakudoa. Tagal te, keleh sabar pahari handiai, sampai Tuhan dumah. Keleh keton manampayah ampin kasabar ije biti oloh pamalan, je mentai tanae sampai mampalembut hasil je barega akae. Hapan kasabar ie mentai ujan hong wayah dawen kayu baduroh, tuntang ujan hong wayah dawen manyuloh. Keleh keton sabar kea tuntang hai atei, basa andau panumah Tuhan jari tokep. Ela bakotok tuntang ela manyalan sama arep keton, mangat keton dia ihukum awi Hatalla. Ingat, Hakim jari tokep, tatap handak dumah. Pahari handiai, keleh mingat kare nabi je hakotak hong aran Tuhan. Ewen sabar tuntang tahan manyarenan kasusah kajake. Jadi, keleh manduan ewen te manjadi sonto. Ewen te inyewut oloh je sanang awi ewen segah ateie. Keton jari mahining kasabar Yob, tuntang keton katawan kilen ampie kajariae Tuhan mamberkat ie. Basa Tuhan te paham pamasi tuntang bahalap atei Aie. Sampai te, auh Hatalla je jadi imbasa akan itah. Salamat akan itah je mahining auh Hatalla toh tuntang mahagae. Amin. Pahari ungkup ije inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, eweh bewei itah kalunen je belom hong dunia toh, pasti rancak toto atau abas itah toh inaripi huang kare kajake, kapehe, pambelom ije babehat. Tanjaro amon itah toh dia puji mangkeme kajake kapehe hong pambelom itah. Rancak toto itah mangkeme. Aloh ie te oloh ije percaya dengan Hatalla. Aloh ie te tokep dengan Hatalla. Dia olih kea ie mahila uka ie tau mangkeme pambelom ije babehat te. Dan mampingat akan itah kea, amon manahiu kajake kapehe, penderitaan, kapehen pambelom te, itah mingat Yesus. Yesus kea manyarenan ampin kapehen te, bahkan sampai Ie matei hong kayu sampalaki, uka manyalamat itah oloh je badosa te. Nah, amon kote pahari ungkup je inyinta Tuhan, kilen atau kanampi cara, amon jadi sanan endau, dia olih itah mahila hong pambelom itah hong dunia toh, itah abas mangkeme kajake kapehen hong pambelom itah. Balalu kanampi uka itah manaharep jete, manaharep kare kajake kapehen hong belom toh? Awi te Yakobus mahalau Surat Barasih je jadi imbasa itah hayak endau, ie manenga peteh, manenga nasehat je barega akan itah, uka itah kanampi manaharep pambelom je babehat hong dunia toh, manaharep kajake kapehen hong pambelom itah toh. Narai koan Yakobus? Tege papire hal amon itah manampayah. bara ayat 7 sampai 11 endau. Je tangkasolake huang ayat je ka-7. Ie hamauh, "Tagal te keleh sabar pahari samandiai." Arti ie manenga peteh je tangkasolake sabar. Keleh sabar pahari handiai, sampai Tuhan dumah, koae. Mbuhen Yakobus manenga nasehat keleh sabar? Tagal kapehen hong pambelom toh, kajake kapehe hong pambelom toh hanjulo ih. Dia taru-tarus ah itah mangkeme kajake kapehe te. Sementara ih koae. Sementara sampai pandumah Yesus. Arti Yesus akan dumah tinai. Dan katika Yesus dumah, maka kare kajake kapehe te dia akan itah mangkemee. Itah belom hanjak huang Tuhan. Dan sementara itah manunggu pandumah Yesus te, sabar ih manaharep kare pambelom itah ije babehat. Dia taru-tarus ah, sementara. Pambelom je babehat te dia tahi. Oloh Kristen, oloh je percaya, ie dia manaharep kabuat. Tapi tege Hatalla je halajur mampahayak taluh pambelome. Awi te koan Yakobus, keleh itah sabar ih manaharep kare kapehen hong pambelom toh, terutama manaharep dengan kapercayan itah dengan Tuhan Yesus Kristus. Jadi sabar je tangkasolake. Je kadue, je patut oloh Kristen malaluse manaharep kare kajake kapehe, iete kilau koan Yakobus toh hong ayat je ka-8. Narai koae melai hetoh? Ayat je ka-8. Keleh keton sabar kea tuntang hai atei. Hai atei. Amun bahasa Indonesia, hong Alkitab bahasa Indonesia, meneguhkan hati, menguatkan hati. Jadi je kadue, itah perlu hai atei manaharep kajake kapehe. Manaharep pambelom je babehat te perlu hai atei itah. Mbuhen? Tagal tau abas ah, katika oloh lagi manaharep pambelome je babehat te, te imanae tau balemo. Ie tergoda, ie tergiur, sehingga iman kapercaya huang Tuhan te manjadi balemo. Contoh, tagal faktor ekonomi, tagal faktor duit, oloh balalu balemo imanae. Balalu malalus taloh gawi ije sala. Alasan ekonomi, te ie manakau, te ie korupsi, te ie manduan taloh je beken hak ayue. Bahkan tagal duit te tau maubah sipat oloh kalunen toh. Atawa kea metoh huang kahaban, ie pusang, jadi batatamba, balalu manggau cara je beken, je dia tumon kahandak Hatalla, manggoang kare dukun, manawur kanikate, dan sebagainya. Kan jadi sala. Nah, pahari ungkup je kasintan Tuhan, awi te koan Yakobus, manaharep kajake kapehen hong pambelom itah perlu hai atei. Oloh percaya je hai ateie, ie akan tarus mingat bahwa Hatalla te halajur tuntang mingat ie huang pambelome. Ie percaya Tuhan dia akan manaluae. Dan ie kea mingat narai koan Paulus hong Pilipi bagi 4 ayat 13. Hapan kuasa je inenga Kristus akangku, aku aton kaabas uka manaharep kare macam ampin taloh je aton. Bahasa Indonesia, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Oloh je percaya akan mingat bahwa Hatalla te pasti manenga jalan keluar je bahalap. Hatalla te manenga kaabas akae, manenga kapintar akae, uka ie tau manaharep kajake kapehe te, tatap kuat huang iman. Pari ungkup, amon itah belom huang luar Kristus, itah dia tau en-en, itah dia berdaya. Je katelo, Yakobus manenga nasihat. Narai koae? Huang manaharep kajake kapehe, ela manyalan sama arep keton. Ela manyalan sama arep. Nah, jituh tau terjadi kea huang pambelom itah. Katika itah mangkeme kajake kapehe huang pambelom itah te, itah saling manggau kasalan sama arep itah. Bana manyala sawa, sawa manyala bana, atau manyala oloh beken. Dan tau kea manyala Hatalla. Mbuhen Hatalla kilau toh ampin pambelom toh? Mbuhen Hatalla manenga kilau toh? Nah, daripada manggau kasalan sama arep, keleh koan Yakobus, naharep ih kare kapehen te huang dunia toh, naharep ah huang Kristus. Je kaepat ah, Yakobus hamauh, tahan manyarenan kasusah kajake te. Bahasa tabah. Aloh kilen ampin kabehate, ie dia akan bembang, ie dia akan goyah huang kapercaya dengan Tuhan. Sehingga Yakobus manenga sonto tahiu ije biti nabi, Yob atawa Ayub. Itah mangatawan ampin narai je terjadi huang pambelom Ayub toh. Je luar biasa ampin kapehen pambelome te. Kare anak jariae, kare ramoe, uras jaton nihau. Sawae manyoho ie manyalan Hatalla. Kare kawale manyala ie. Luar biasa ampin kajake kapehe pambelom je babehat Nabi Ayub te. Tetapi hong kajake kapehe te, ie dia manyalan Hatalla. Ie tahan manyarenan kasusah kajake te, bahkan sampai tege penyakit hong biti berenge. Ie tatap tahan manyarenan, tabah. Dan hong kajake kapehe te, dia ie manyala Hatalla, justru ie manara Hatalla. Narai koae hong Ayub 1 ayat 21, Tuhan je jari manenga, tuntang kea Tuhan je mandua. Tara akan aran Aie. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan, te koan Ayub. Masih ie manara Hatalla. Tagal ie percaya narai bewei je jadi nenga akae, kare ramoe, kare keluarga, dan narai bewei jete, jete bara Hatalla. Dan kajariae narai, Tuhan mamberkat Ayub. Bahkan narai je jadi nihau bara ie, Tuhan manggantie due lipet lebih are bara je solake. Jete tagal ie tabah manyarenan kajake kapehe. Nah, pari ungkup je kasintan Tuhan, sinde tinai handak mansanan akan itah mahalau auh Ayue toh bara Surat Barasih toh. Dia olih itah mahila tau dumah kare kajake kapehe hong pambelom itah. Tapi akan itah ije percaya dengan Yesus Kristus, keleh itah manaharepe dengan sabar, manaharepe dengan hai atei, manaharepe dia manyala oloh, terlebih manyala Hatalla, introspeksi arep itah kabuat. Tuntang keleh itah manaharepe dengan tahan manyarenan kasusah kajake te. Setiap huang kajake kapehe hong pambelom itah, pasti tege maksud tuntang rencana Hatalla je bahalap akan itah. Tapi ingat bahwa Hatalla te paham pamasi tuntang bahalap atei Aie. Ie dia akan manalua itah kabuat, Ie akan mandohop itah asal itah halajur tokep Dengae, baketep rantep huang Tuhan. Toh lah itah mampingat andau toh, Advent je katelo. Mampingat akan itah Tuhan pasti akan dumah. Hampea Ie dumah dia takatawa. Awi te sambil itah manunggu Ie dumah te, huang kajaken, huang kapehen itah huang pambelom toh, itah tatap huang Tuhan. Halajur balakudoa, pahari ungkup, balakudoa tarus. Itah manyarah gagenep pambelom itah dengan Tuhan dan percaya Tuhan pamasi, panyayang, dia manalua itah. Tuhan mamberkat itah mahalau auh Ayue ije barasih toh. Amin. Selamat Minggu Advent je katelo. Itah tame huang saat je teduh hanjulo. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, buah itah hinje huang lakudoan itah. Itah balakudoa. Apang ikei je hong sorga, ikei jadi mahining auh Ayum bara Surat Barasih. Dohop ikei uka ikei dia baya mahininge, tapi kea ikei olih malalus tumon narai je manjadi kahandakmu akan pambelom ikei. Keleh Roh Barasihmu halajur mangarendeng ikei, uka ikei dia hayang, tapi abas huang kapercayan ikei huang Yesus Kristus, aloh are toto kajake kapehe ije naripi huang pambelom ikei. Tetapi ikei percaya Tuhan dia manalua ikei. Tuhan halajur mandohop ikei, tuntang manenga kapintar kaharati akan ikei. Dan keleh ikei, sambil ikei manunggu pandumah Tuhan te, ikei halajur belom huang Tuhan, rantep Dengam. Tuntang kea, huang kare kotak pander tirok itong ikei, Roh Barasihmu bagawi hete, uka ikei tau belom halajur saroroi kahandakmu. Keleh Hatalla mamberkat ungkup Ayum hong kueh-kueh bewei, tiap keluarga huma serok ikei, terutama ungkup Ayum je aton hong barimba toh. Uka ikei halajur kontep huang kaharap eter dehen huang kapercaya Dengam. Keleh Hatalla kea mamberkat kare satiar taloh gawin ikei, manenga rajaki kasukup, manenga karigas tuntang kaabas akan ikei, manaharep taloh pambelom hong dunia toh. Kalote kea akan ungkup Ayum hong huma serok ewen. Keleh olih mamimpin huma seroke tumon saroroi kahandakmu. Apang ikei je huang sorga, mungkin kea huang katika toh, tege ungkup Ayum huang pergumulan je babehat, huang kajake kapehe, huang kare kakenang kagugup, ente masalah huang huma seroke, ente kea huang kajake kapehe huang kare taloh gawie. Keleh Tuhan mandohop manenga jalan ije bahalap, tuntang manenga kasanang kahanjak. Ikei balakudoa kea akan kare anak jarian ikei, ewen je masih korik, atawa ewen je jadi manginjak remaja, pemuda, anak-anak tabela ikei. Dohop Apang uka ewen imberkatmu. Tenga akan anak jarian ikei karigas kaabas, terutama kea ewen halajur mikeh Dengam. Uka ewen kea tau mangasene narai je bahalap tuntang narai je dia bahalap akan ewen. Dohop anak-anak tabela wayah toh huang kare pergumulan ewen. Uka hong pergumulan ewen, ewen dia hayang bara jalan Aim. Ngejau ewen bara kare kuasa kakaput, je handak manderoh, je handak mimbit ewen huang kare taloh hal je dia baramana, je handak marusak masa depan ewen. Keleh Tuhan dengan Roh Aim je barasih te bagawi intu huang atei ewen, tirok itong ewen. Apang ikei ije sorga, ikei kea balakudoa akan oloh je jadi bakas, oloh bakas ikei. Huang kabakas ewen, halajur ewen kea manyarah kare pambelom mahong lengem bewei. Aloh huang keadaan ewen wayah toh, are kalemo hong biti bereng ewen, tapi hong atei ewen halajur mangkeme kasanang je bara Tuhan. Kea ewen olih menikmati narai je jadi nenga Tuhan akan ewen. Ikei manyarah kare oloh je huang kapehen atei. Ikei manyarah ungkup Ayum je huang kahaban. Keleh Tuhan mamberkat ewen, mamberkat kare tatamba, mamberkat kare panginan taloh ihop, uka mahalau te ewen olih tau keleh dan kea halajur tau malalus taloh gawie. Ikei balakudoa akan paharin ikei, Ibu Penatua Alice Susiana, je wayah toh huang kahaban. Kea anak ikei Andre Jensen, je wayah toh kea huang kahaban. Tuhan dumah huang pambelom ewen, mamberkat ewen. Kea ewen tau barigas tinai mahalau kare tatamba panginan taloh ihop je kinan dan je ihop ewen. Ikei percaya Tuhan dia manalua ewen. Apang ikei ije huang sorga, ikei kea balakudoa akan paharin-paharin ikei je huang katika toh masih manggau gawi, je huang katika toh kea ewen masih manunggu keturunan hong rumah tangga ewen. Keleh kea ewen halajur kontep huang kaharap, huang kapercaya Dengam. Bahkan mingat kuasam je toto hai je halajur bagawi huang pambelom ewen. Jaton taloh je mustahil hong tandipah Hatalla. Hatalla ije pamasi tuntang upon berkat tau manampa taloh gawi ije heran. Kalote kea ikei balakudoa akan kare gereja-gereja Ayum, terutama Gereja Kalimantan Evangelis toh, uka halajur imberkat Tuhan manyampai euangelion. Tuhan mahapan kare rewar Ayum, kare pandita, bakas ungkup, dan ewe-ewe bewei je bagawi akan Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat kare pelayanan te. Mahalau te aran Tuhan semakin impahai. Dan mahalau pelayanan te semakin are oloh je semakin percaya manarima keselamatan pambelom ije katatahie. Ikei balakudoa kea akan paharin ikei je hong bulan toh ewen hanjak sanang mingat andau inakan ewen tuntang andau pangawin ewen. Keleh Tuhan manenga akan ewen karigas kaabas, kahanjak kasanang, tuntang mamberkat kare satiar taloh gawin ewen. Ikei balakudoa akan Ibu Karwesi, je mingat andau inakan je tame hong usia 83 nyelo. Tuhan mamberkat oloh bakas ikei toh, manenga akae kahanjak kasanang, karigas kaabas, dan kea ie halajur kontep huang kaharap Dengam bewei, manyarah gagenep pambelome akam lengem bewei. Apang ikei ije huang sorga, ikei balakudoa kea huang katika toh, manyarah kare pamarentah ikei, kare pamimpin-pamimpin ikei. Dohop ewen, uka ewen tau mamimpin dengan bujur buah dan mikeh Dengam bewei, sehingga ewen tau mamimpin dengan adil, bijaksana. Ikei kea balakudoa akan ampin kondisi situasi negara ikei toh. Tagal bencana-bencana alam, terutama bencana banjir bandang je inaripi kawan paharin ikei hong Pulau Sumatera. Are korban jiwa, tuntang kea are oloh je huang katika toh belom huang kajake kapehe tagal bencana te. Tuhan dohop ewen. Ikei percaya Tuhan dia manalua ewen. Dan Tuhan kea manenga kapintar kaharati akan eweh bewei, terutama pemerintah, uka tau mandohop ewen. Dan kea ikei manyadia arep ikei, uka manjadi sarana berkat akan Hatalla, akan ungkup Ayum, akan kawan paharin ikei je tertimpa musibah te. Dan kea ikei manyarah gagenep pambelom ikei. Terima kasih, o Apang. Hining tuntang terima lakudoan ikei toh. Dan ikei percaya Tuhan manenga berkat akan ikei. Lakudoan ikei toh inyarah ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juruselamat ikei, dan kea je jadi majar ikei lakudoan Tuhan je kalotoh auhe. Apang ikei je huang sorga, aram buah imparasih. Keleh karajaanm dumah, kahandakmu akan manjadi kilau huang sorga kakeh kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan, tuntang kuasa tuntang kahai, palus katatahie. Amen. Ungkup handiai, toh keleh itah mendeng, itah bulat huang kepercayaan, itah mangaku kepercayaan itah toh oloh Kristen ije barasih te, tuntang limbah itah mangaku kepercayaan itah, itah manyambut dengan manyanyi Maranata. Buah jaka genep biti mangaku dengan katoton hayak hamauh kalotoh: Aku percaya huang Hatallan Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manyapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih, jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo Ie jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mamariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya hong Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei tuntang pambelom ije katatahie. Ungkup mondok. Toh aton katika akan itah manyarah parapah tarima kasih itah akan Tuhan. Nats pengantar parapah iete bara Yesaya pasal 60 bagi 6b. Ewen bara Seba kareh dumah, mimbit amas tuntang manyan, sambil mambarita kare gawin Tuhan ije hai tuntang kahanjak. Itah balakudoa. Tuhan, kilau katan tarima kasih ikei akam, tagal kare asi tuntang kare berkat ije jari inampuhak akan pambelom ikei gagenep andau, aloh jete akan bereng kalote akan hamburan ikei, kilau ije jari imparaham ikei akam. Keleh Tuhan manarima, mamparasih tuntang mamberkat parapah toh, uka jetoh toto tau ingguna akan indu kamiar ewangalion Ayum. Pahayak te kea ikei manyarah biti bereng tuntang hamburan ikei akam, uka tau manjadi parapah ije belom akan Tuhan, ije tau manyaksi aram bara toh palus katatahie. Amen. Metoh parapah inampunan, ungkup manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 130, bagi 1 sampai parapah ngumpul. Ungkup samandiai, irawei mendeng itah manarima berkat barhatala, tapi itah sebelum te itah manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 188, bagi 1 sampai je 2. tuntang terima berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat ikau tuntang mangalindong ikau. Keleh Tuhan manyangkuwung bau tambuan ikau tuntang masi ikau. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun ikau, hayak manenga kasanang akam. Amin.